Sí, ya estamos listos. ¿Preparados? Claro. Llegó el momento, Ale. Llegó el momento. Así es. Porque quienes vienen a continuación son... Bueno, tuve la suerte de verlos hace algunos meses atrás en San Fernando. Y perdónenme el francés, pero... ¿En serio? Sí, espectacular, tremendo. Nacieron, adivina dónde. A ver, si son buenos, yo creo que nacieron acá en Chimbarongo. Por supuesto, en esta Ay. tierra nacieron en el año 2019. Su perseverancia, sencillez y dedicación le ha permitido forjar el camino artístico con mucho reconocimiento y aplausos en todo el país. En notas de televisión mostraron lo que son sus vidas y lo orgullosos que se sienten de sus raíces chimbaronguinas. Poseen ya 4 producciones, sonando en todo Chile y en todas las plataformas virtuales. Para bailar, para disfrutar, para cantar, para cerrar esta última noche de la Expo Mimbre 2024 dejamos en este escenario a Tornado Ranchero. Salgan con las manos en alto, los tenemos rodeados. Zona 1 cubierta. Zona 2 esperando la orden. Ok, habla el comandante a cargo. Disparen a matar. Les informo que esta es la banda más peligrosa del género ranchero. La banda con más poder en el escenario. La que te hace bailar y roba corazones en todo Chile. Ellos son Tornado Ranchero. Sea como tú. Hermano, cayó la ley, está rodeada tu casa. Tornado Ranchero está en casa, viejo. Hermano, cayó la ley, está rodeada tu casa. Son puros medios los tuyos, por el que yo no he visto nada. Así le digo para que hiciera confianza. Sabía que estaba rodeado e interceptada en llamada. Entraron pronto por mí para ver qué más llegaba, pero se les dio rayos, me peleé en la madrugada. Eran 15 hombres del río, son misioneros a agarrarme. Soy más astuto que un gato, eso pude comprobarles. Cuando ellos van yo ya vengo, también yo fui comandante. Y las palmas arriba, arriba, hey, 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 hey. ¡Eso! Y saltando, saltando, saltando. Hey, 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 hey. Y el grito, el grito, el grito.
esa está dormida. ¿Y cómo dice, pariente? Deja la ventana abierta. O la puerta más cerrada. Antes que canten los gallos, ya se va el patas de lana. Y las palmas salen arriba. ¡Hey, hey, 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 hey! Y el vino de Chimbaloto viejo. Esta la cantamos. Algo mero, mero, viejo. Porque también le cantamos a tu corazón, mi amor. Porque somos tus consentidos, chiquitita. Y a vacilar, a vacilar. Oh, mi amor, cuánto lamento cómo terminó todo lo nuestro. Sé que fue miedo, de mentir me arrepiento, mi amor, pero abre la puerta y escúchame. Ay, mi amor, no quiero vivir la vida sin ti. Ay, mi amor, me tienes aquí sufriendo por ti, mi amor, pero ay, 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 mi amor, pero ay, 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 ay. Esta canción es dedicada para todas las hermosas mujeres de esta noche. Que somos Tornado Ranchero. Y el grito de las mujeres. Porque te hice tanto daño, mi amor. Esta noche vengo a pedirte que me perdones, chiquitita. Y las palmas arriba, arriba. ¡Hey, hey, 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 hey! ¡Eso! ¡Tornado Ranchero, padre! Cantamos así. No, yo no puedo vivir así. Necesito amor para poder vivir. Te quiero, mi amor, te necesito, es necesario. Te pido que mejores ya el pasado cuando yo te hice mal. Y esta la cantamos porque dice, porque te hice mal. Cuando tú solamente me dabas amor, cuando tú me entregabas todo, yo te engañaba. Porque te hice mal, no merezco nada de ti. Porque con mi vida pagaría tus lágrimas por mí. Manos arriba todos, manos arriba todos, manos arriba, arriba, arriba. Porque esta noche Chimbarongo está de fiesta y todo el mundo y saltando, saltando. ¡Hey, hey, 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 hey! Y como grita Chimbarongo. Sube la manito arriba, arriba, sube la manito arriba, arriba, sube la manito arriba, arriba, sube la manito arriba, arriba. Como empujando el cielo, como empujando el cielo, como empujando el cielo, como empujando el cielo. ¿Dónde están los desordenados de la noche? ¿Están aquí o están acá? ¿Están aquí o están allá? ¿Están aquí o están allá?
están aquí, no están allá. Y el grito de los desordenados. Año 2019, lanzábamos este éxito que lleva por título Tu amante o tu enemigo. Yo pregunto, ¿qué prefieren las mujeres, amante o enemigo? Amante. Maestro, cuando quiera, y esto dice viajar. Tóquela con el corazón, Sergio. Y las palmas arriba, arriba. ¡Hey, hey, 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 hey! ¡Eso! ¡Tornado! ¿Y ustedes? La cantamos, dice. Vendo mi alma por hacerte feliz. Cambio mi reino por ti, sin dudar. Quemo mis naves para ir tras de ti. Y doy la vida por poderte amar. Pero no creas jamás que eres la dueña de mi voluntad. Y la cantamos, dice. Puedo ser tu amante o tu enemigo. Puedo ser el fuego o el olvido. ¿O no? Las mujeres que prefieren un amante, ¿dónde están? Con la manito arriba, las mujeres hermosas y las palmas arriba. ¡Hey, hey, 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 hey! Y el grito de las mujeres. Porque tu corazón es primero. Somos Tornado Ranchero, mi amor. Como las aves, amo la libertad. Y sin embargo por ti la trato de olvidar. Pero no creas jamás que eres la dueña de mi voluntad. ¿Cómo canta el Chimbalo que dice? Puedo ser usted tu amante o tu enemigo. Puedo ser la rosa o el espino. Puedo ser tu amante o tu enemigo. Puedo ser el fuego o el olvido. ¿O no? Porque puedo ser dulce o salado. Eso lo deciden ustedes, mi amor. Y vamos todos arriba y saltando, saltando. ¡Hey, hey, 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 hey! Y el grito, el grito, el grito. Qué maravillosa fiesta, mi amor. Y esta la cantamos, se la saben. Nuestro primer éxito. Como tú, mi amor. Y las palmas arriba, arriba. ¡Hey, hey, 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 hey! ¡Eso! ¡Tornado Ranchero! ¿Se la saben? Cántela, mi amorista. Regálanos un momento solo para hablarte. Si no me conoces, vine a presentarte. Tornado Ranchero a su servicio, mi amor. De mí no sé cómo perdí todo este tiempo. Si me prestas un beso, yo te lo devuelvo. Te juro que no sé qué me pasó. Estoy alucinando por tu amor. No había sentido eso, te sueño despierto, me ahogo en suspiros. Ya le pedí a la Virgen de Luján y ahora aquí te veo en este lugar. Entiendo que contigo, cosita preciosa, tendría 100. Y como canta el Chimbalo me dice, y que sea por un beso de tu boca, te juro, sin duda, daría mi vida. Y que sea como tú, porque como tú no hay otra. Por un beso de tu boca, te juro, sin duda, daría mi vida. Porque daría mi vida por una mujer de acá de Chimbarongo, por supuesto, mi amor. Las más lindas, las más hermosas. Y
las palmas arriba, arriba. ¡Hey, hey, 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 hey! ¡Eso! ¡Hey! Ranchero, compadre. Y esta la cantamos y dice, a ver. Y que sea como tú. Cantan ustedes. Y que sea como tú, porque como tú no hay otra. Por un beso de tu boca, te juro, sin duda, daría mi vida. Y saltando, saltando, hey, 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 hey. Y el grito, el grito, el grito. Qué lindo, mi amor, qué lindo, mi amor. Muy buenas noches, Chimbarongo. Nosotros somos Tornado Ranchero, felices, emocionados de estar junto a cada uno de ustedes esta noche. Vamos a invitarle, le vamos a pedir por favor que nos acompañen con estas hermosas canciones, que de seguro ustedes se las van a saber, porque Chimbarongo canta precioso, por supuesto. La cantamos, maestro, y esto dice vieja. Me queda 1% y lo usaré solo para decirte lo mucho que lo siento. Si me ven feliz en una disco solo es perdiendo el tiempo. Baby, pa' que te quiero. Eso de que me vieron feliz no es cierto. De nada me hace reír, solo cuando veo las fotos y los videos que tengo de ti. Para olvidarte, tiene el perfume que te gusta a ti. Vendo para irme a dormir, porque duermo mejor si sueño que estás ahí. Si supieras que te escribí, me han mandado los mensajes, siguen todos ahí igual. Y mucho me ha costado estarte sin favor cuando me fui de mi lado. Borracho viendo tus fotos, pero he de ver que no siempre jurado. No tienes días grises, ya no te duelen las cicatrices. Yo pensando en sí, como dice, te queda 1% y lo usaré solo para decirte lo mucho que lo siento. Y si me ven feliz en una disco solo es perdiendo el tiempo. Baby, pa' que te miento. Eso de que me vieron feliz no es como dice Sergio. Y las manos, las manos, las manos arriba y arriba. Porque tu corazón es primero. Somos Tornado Ranchero, maestro. Y esta la canta fuerte Chimbarongo y dice, ¡ah! Queda 1%. Lo usaré solo para decirte lo mucho que lo siento. Si me ven feliz en una disco solo es perdiendo el tiempo. Baby, pa' que te entiendo. Eso de que me vieron feliz no es cierto. ¿Por qué? Porque como dijo mi compa, más vale una borrachera que llorar por ella. ¡Mi amor! Las manos arriba. Como canta Chimbarongo. Fácil que es enamorarme, más difícil olvidar. Porque en la vida me curaste y hoy te busco y tú no estás. Aunque me duela ver tu foto, entreno mi corazón todo. Por si mañana me vuelvo a encontrar. ¿Cómo dice? Ya no sé disimular, te amo y no te puedo hablar. Tu recuerda
corazón no olvida, un amor así no olvida. Quédate otra vez, quédate toda la vida, quédate otra vez, eres mi bala perdida. Quédate otra vez, que mi corazón no olvida, un amor así no olvida. Y el que no salta no es chileno, viejo. Y una bulla chimbarongo. Y las manos arriba, arriba. Queda. Esta se la cantamos a ellas. ¿Se la sabe? Se la sabe, amor. Digo mensajes todas las noches, pero los borro. ¿Se la sabe? Quedar en visto ese mal rato, mejor me lo ahorro. Mi orgullo es tan grande y abajo me pesa. No pienso humillarme, pero igual quiero. Como dice, deberías. Pero al contrario, estás allá donde te extraño. Quisiera pedir que vuelvas, que vuelvas. Deberías estar aquí donde te quiero. Pero al contrario, estás allá donde te extraño. Quisiera pedir que vuelvas, para que a mi cuerpo vuela. Las manos arriba, arriba. Queda. Mi orgullo es tan grande y abajo me pesa. No pienso humillarme, pero igual quiero que sepas. Deberías estar aquí donde te quiero. Pero al contrario, estás allá donde te extraño. Quisiera pedir que vuelvas. Deberías estar aquí donde te quiero. Pero al contrario, estás allá donde te extraño. Quisiera pedir que vuelvas, para que a mi cuerpo vuela. Quisiera pedir que vuelvas, para que a mi cuerpo el alma le devuelva. Y las manos arriba y arriba. Y esta la cantamos y las bailamos con Tornado Ranchero, mi amor. Y el grito de Chimbarongo, porque la noche recién comienza. Y las palmas arriba, queda. La situación es difícil y aguantarla no puedo, no. Te noto la misma, dejarte ir yo no quiero. Por favor, mírame mientras estoy hablando, aquí estoy agonizando por tu adiós. ¿Cómo explicarle al corazón que te vas? ¿Cómo pedir para que no se dé mi cuenta? ¿Cómo pedir para que no se dé mi cuenta? Quieres verlo y ya no estarás más junto a mí. ¿Cómo canta Chimbarongo? Dice: te vas. Y lo más que
Caminando por la calle no sé dónde ir, desorientado y confundido no sé qué hacer, pues lo único que hago es pensar en ti. Este corazón a gritos va llamándote, nena, está claro en mi mente que ya hoy te va. Es mi corazón que no lo quiere aceptar, pues me hace falta tu cariño y tu calor, y me pongo a mirar el dolor y te vas. Y lo más que me duele, que no te voy a ver jamás, y te vas. Y lo más que me duele, que no te voy a ver jamás. Y las manos arriba y arriba y arriba. Todo chimarongo con las manos arriba, arriba, arriba. Qué bonito, mi amor. Y esta la cantamos a ver, dice. Y te vas. Y lo más que me duele, que no te voy a ver jamás. Y te vas. Y lo más que me duele, que no te voy a ver jamás. Qué maravillosa fiesta, mi amor. Las manos arriba y arriba y arriba y va. Que va, que va, que va, que va. ¡Que comience la fiesta, vieja! Y querida cumbia, cumbia te vamos a dar. Ya saben, acá. Quiero ser el vaso donde debes y besar tu boca azucarada. Quiero ser chofer de tu automóvil y agarrar las curvas de bajada. Que sube, que baja, que llega hasta acá. ¿A dónde van los muertos? ¿Quién sabe a dónde irán? Que sube, que baja, que llega hasta acá. ¿A dónde van los muertos? ¿Quién sabe a dónde irán? ¡Sube la manito! ¡Sube, sube! ¡Sube la manito! ¡Sube, sube! ¡Sube la manito! ¡Sube, sube! Y saltando, saltando, saltando arriba. ¡Exa! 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 ¡Cántele bonito, valiente! Quiero ser miel de tus pestañas para ver a dónde ven tus ojos. Quiero ser un mero, mero dueño para poder cumplirte tus antojos. Que sube, que llega hasta acá. ¿A dónde van los muertos? ¿Quién sabe a dónde irán? Que sube, que llega hasta acá. ¿A dónde van los muertos? ¿Quién sabe a dónde irán? Y esta es para ti, mi amor. La palma, la palma, la palma, arriba, arriba, arriba. ¡Exa! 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 Palmas arriba todos, palmas arriba. Palmas arriba todos, palmas arriba. Palmas arriba todos, palmas arriba. ¿Están cansados? Señoras y señores, la siguiente canción se la vamos a dedicar con mucho cariño, con mucho respeto y con mucha empatía además a todos los hombres de la noche. Cuidado, valiente. Porque hay muchos hombres, y nos incluimos nosotros, ¿cierto? Por supuesto. Que lloramos y sufrimos en silencio, ¿cierto, chicos? ¿Y saben por qué lloramos y sufrimos los hombres? Porque a veces nos sentimos un objeto, un mueble. A veces sentimos que solamente somos un proveedor de recursos. A veces sentimos que para obtener amor hay que pagar. Para todos los hombres, nuestro más reciente éxito, ¡Las Cariñosas Viejas! ¡Ay! ¡Ay!
maldita crueldad y dejo de mirar. De la maldita crueldad y dejo de mirar. Lo paso muy bien con ella, Lo paso exquisito. y me dicen que estoy rico. Lo paso muy bien con ella y me dicen que estoy rico. Pero solo hay un problema: saca la plata y saca el amor. Pero solo hay un problema: saca la plata y saca el amor. Con plata no hay hombre feo, con plata soy más bonito. Con plata no hay hombre feo, con plata soy más bonito. Con platita baila el mono, con plata se compran huevos. ¿Sí o no? ¿Sí o no? Con platita baila el mono, con plata se compran huevos. Y la palma arriba. Esa. Vamos, valiente. Y vamos a la cariñosa, y vamos a la cariñosa, y vamos a la cariñosa. Se van a bailar hoy. Me encantamos, ¿no sé? Lo paso muy bien con ellas, Lo paso y exquisito. me dicen que estoy rico. Lo paso muy bien con ellas y me dicen que soy rico. Pero solo hay un problema: saca la plata y saca el amor. Pero solo hay un problema: saca la plata y saca el amor. Con plata no hay hombre feo, con plata soy más bonito. Con plata no hay hombre feo, con plata soy más bonito. Con platita baila el mono, con plata se compran huevos. Yo me rajo. Con platita baila el mono, con plata se compran huevos. ¡Y el baile de los hombres! ¡Ay, ay, ay, viejo! Y vamos. Y vamos a la cariñosa, y vamos a la cariñosa, y vamos a la cariñosa. Esta canción la vamos a cantar con el corazón roto. Si nos ven llorar, por favor, disculpen. A veces debo oír que me necesita, y alguna que otra vez siento tu mirar. He hecho unos cambios en mí, pensando si te gustará. Imposible es dejarte. Y el grito de las mujeres. ¿Por qué? Porque tu corazón es primero. Somos tornados ranchero, mi amor. La cantamos, ¿eh? Y las palmas arriba, arriba. ¡Hey, hey, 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 hey! ¡Eso! ¡Yo! Cantamos, mi amor. Si te pudiera todo va marchando muy bien. Esta sonrisa es solo un pensamiento que la realidad. Este amor, este mismo viento que viene hacia mí. Cada vez me duele no más. Sin poder entender porque tú no estás.
del universo, para ustedes, las lindas y maravillosas mujeres. Maestro, y esto dice, la mejor de todas, viejo. Porque tú eres la mejor de todas, chiquita. Y las palmas arriba, arriba. ¡Hey, hey, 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 hey! ¡Eso! ¡Tornado! ¡Ranchero, compadre! Y la bailamos, Eres todo lo que anhelo, eres el regalo que cayó del cielo. Quiero estar siempre a tu lado, hasta tus defectos me han enamorado. No puedo comparar, yo no he conocido a nadie que me iguale. Tú eres la mejor de todas, para describirte las palabras sobran. La protagonista de mi nueva historia, la que suena más en estas hermosas horas, la que ya acaricia y siempre está presente y gasta su tiempo solo en complacer. Tú eres amante, el amor de mi vida, tú eres el motivo de mis alegrías. Cuando estoy contigo no corres razón, porque tienes todo lo que me enamora. Eres en pocas palabras la mejor de todas. Porque tú, mi amor, porque tú eres la mejor de todas. Y las palmas arriba, arriba. ¡Hey, hey, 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 hey! Y el grito de las mujeres. Maravillosa, mi amor. Y se las bailamos, dice. No se la saben, cántela conmigo, mi amor. Cada vez que veo salir el sol, nada más puedo pensar en ti, mi amor. La distancia no es razón para dejar. Y algún día volveré a usar. Solo tú que conoces mi forma de sentir, mi forma de reír y hasta mi forma de llorar. Solo tú sabes a dónde voy. Solo tú sabes muy bien quién soy. Solamente tú, mi amor, conoces mi forma de sentir. La cantamos con la ranchera. Pero de una cosa estoy seguro, y lo que haré entre tú y yo, nadie puede deshacer. Solo tú que conoces mi forma de sentir, mi forma de reír y hasta mi forma de llorar. Solo tú sabes a dónde voy. Solo tú sabes muy bien quién soy. Solo tú, oh, oh. La manito arriba, la manito arriba, la manito arriba. Todos los que han sufrido por amor, arriba la manito. Y las palmas arriba, arriba. Hey, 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 hey. Eso. Tornado.
que la gente es así. Amigos, simplemente amigos y nada más. Nunca saben de realidad lo que sucede entre tú y yo. Que cada quien llegando la noche y la por gritarles nuestro amor, decirles que al cerrar la puerta nos amamos sin control y despertamos abrazados con ganas de seguir amando, pero es que en realidad no aceptan nuestro amor. ¿Dónde están las chicas más hermosas de la noche? Mi amor, y las palmas arriba, arriba, hey, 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 y el grito de las mujeres. No quiero escuchar a esa, ¿saben? Dice: siempre, unidad, siempre lo buscamos, todo era amor. Sin nada, por silencio nuestro amar. Amigos, simplemente nada. ¿Quién sabe en realidad lo que sucede entre tú y yo? Cada quien llegando la noche y ya. ¿Cómo canta Chimbarongo esta noche? Dice: que al cerrar la puerta nos amamos sin control y despertamos abrazados con ganas de seguir amándonos, pero es que en realidad no aceptan nuestro amor. Muchas gracias, Chimbarongo. Será hasta una nueva oportunidad. Gracias. Nos vamos con el corazón llenito. Que Dios los bendiga a todos. De verdad, gracias. Muchas gracias. Muchas gracias, de verdad. Yo les dije, el aplauso fuerte para Tornado Ranchero, muchachos, estuvieron espectacular. ¡Qué presentación! ¡Felicitaciones! Se pasaron, chiquillos. ¡Qué buena! ¡Wow! ¡Wow! Estamos casi con el tiempo justo. ¡Wow! Pero antes, ¿Sí? queremos entregar un reconocimiento a estos chiquillos porque son de nuestra tierra. Entre chimbaronguinos, ¿cómo somos? ¿Somos buenos o no? Sí, pues. No se escuchó mucho. ¿Somos chimbaronguinos? ¿Somos buenos? Eso me gustó. Vengan para acá, pues. Muchachos, felicitaciones. Si no muerdo. Se merecen Saco pedazo, ¿no? este reconocimiento, este aplauso grande que le entrega la gente de Chimbarongo, con un show completísimo, con grandes canciones, con el ritmo, una tremenda presentación. Mi amiga, por favor, haga entrega de este regalo, de este obsequio, recordando lo que es esta fiesta Expo Mimbre 2024. Se merece una ovación más, Tornado Ranchero, muchachos. Lamentablemente estamos medio pillados en el tiempo, pero... ¿Ya? Porque ya tenemos que instalar para que venga el próximo artista, que es Luis Lambis, ¿ya? Entonces. Una más. Ya. Le damos el aplauso, se lo merecen, se lo han ganado en el escenario. Tornado Ranchero. Muchas gracias, de verdad, estamos emocionados, de verdad. Gracias. La siguiente canción
La siguiente canción les vamos a pedir, con mucho respeto por supuesto, que nos acompañen para que sea una despedida íntima. La verdad, es nuestra última producción, está en todas las plataformas del país. Nos vamos a despedir sumamente agradecidos con esta hermosa canción. Maestro. Corazón, ¿qué has hecho a mi corazón? Luna llena, canción de amor. Vamos a despedir de estas hermosas canciones. Muchas gracias. He visto entre los árboles donde bajo el viento. De pronto un sentimiento se apodera de mi mente y eres tú. El sol se ha levantado por levante y el mar te está mirando desde el sur. Te miro y de repente el horizonte es tan distante como tú y la canta Chimbarongo y esto dice: corazón, ¿qué le has hecho a mi corazón? Corazón, luna llena, canción de amor. La vida siempre ha sido así, por tu lado y yo por el corazón mágico. Porque somos tus consentidos, chiquititos. Por allá, ranchero, compadre. Y las palmas arriba. Esa, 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 esa. La cantamos, Isabel. He visto entre los árboles que jugaban con el viento. De pronto un sentimiento se apodera de mi mente y eres tú. El sol se ha levantado por levante y el mar te está mirando desde el sur. El horizonte es tan distante como tú. Y aquí canta Chimbarongo fuerte y esto dice: corazón, sé. Corazón, sé. La vida siempre ha sido así, tú por tu lado, yo por el corazón mágico. ¡Ah! Y el grito de las chicas solteras, maravillosa, mi amor. Cógela con el alma, Señor. Ya nos estamos despidiendo, de verdad. Muchas gracias por sus aplausos, de verdad, muchas gracias. Se la saben, se la saben. Cántela, mi amor. Perdona si te hago llorar, perdona si te hago sufrir, pero es que no está en mis manos, pero
pero es que no está en mis manos. Me he enamorado, yo me enamoré. Perdona si te causo dolor, perdona si te digo adiós. ¿Cómo decirle que te amo? ¿Cómo decirle que te amo? Si me ha preguntado y yo quiero, yo quiero. La cantan ustedes conmigo, Elizabeth. Soy honesto con ella y contigo. ¿Se la sabe, Elizabeth? ¡Más fuerte! Yo te ayudo a olvidar el pasado. ¿Qué cosa? No te aferres, ya no te aferres a un imposible. Ya no me ni me hagas más daño. Ya no. Muchas gracias, Chiparongo. De verdad, muchas gracias. No te olvides que somos Tornado Ranchero, tus consentidos, mi amor. Saludar a cada uno de ustedes, nuestros amigos, nuestras familias, a cada uno, a la municipalidad, al señor alcalde, a todos por supuesto. Pero antes, les quiero presentar a los chicos de la banda, tecladista y director musical Félix. Un aplauso, por favor. En la guitarra, Sergio Garcés. En el acordeón Sergio Quiroga. Y en el timbal, Mario Torres Viejo. Por ahí atrás, jefe de sonido, José Luis Torrealba. Nuestro Robin, Andrés Quiroga, que está por ahí. Iluminador, Samuel Jorquera. Quien les habla, Eduardo Ibarra. Juntos somos Tornado Ranchero, tus consentidos, chiquititos. Muchas gracias, hasta siempre. Gracias. Les dijimos que sería un show prendido y definitivamente fue prendidísimo. Démosle un aplauso fuerte a Tornado Ranchero, muchachos.